abana basaye nchugo goche tukwane abasaye tuke yani ndo che yabere kabisa makongali akongire ino kanyago tringe michino ga wiska lakini abana bakenshi tukwane rero tutete gukwanira iguro yo prune obuguma bwabo barimo kumbwati page yane mwaro kigoro nimbwato umugondo nsimegete chinyanya nsimegete mint nsimegete chinzaga kabichi chinyanya okra mbwate ibintu bingi sana so igore kero nali kulima nkalengera lisana igoro ye lesson yente tukwanira rero igoro yo prune chinyanya abantu bali mwasimikire chinyanya gusa abantu bali mo gukora obukulima ekero pruning yemine chukuchukulia lyenya erengi ya kabisa chi branches chire chine tu kabisa lakini wachirusi yororo na lyenya era nyore chinguru ekoleki sokimo maite chinyanya nchiro chiko ibora limo chiatika ekindi chikunya kuibora chiri chikunya kuibora ogo pruning yemine tingora rusi ochere haya alafu egente kegekoro kwe mint kero gwakebekire kero gwasimekire egekoranda kengelisa kurusie mint goikogende uchikurusie emeri bono mugondo kwane mint amete igore kero nari konyero manyerusie nkaigubororo sana obororo in fact okoigubororo gotogole ndagiroro chingendagire nengima muno kora chenyanya komaite ngenyanya yenkunyena chaiga emeteye obororo pruning. So, onye gotage tocha ko buguma bwao tocha ko bomuntu lyuri kugetanda ole muntu ore full of regrets abantu abange bakonya ko regret nanga na motigete nanga na ruete nyome anga na korete gento gete yani okonyoro muntu akonya goiti ngonye nseli umukungu oyo onye ntugo musacho oyo onye nsomi abana onye nkore gento gete okonyoro muntu akonya ko regret mumenyete in regrets because you have bad habits that needed to be pruned. You have bad company that needed to be pruned. You married a wrong man or a wrong woman that needed to be pruned. Not even go prune worker. Some of it wine minti linanye yetenko yankale manobo kombe nkarusiro. I wish I had someone to record me or nango togora minti ngi yakabisa. Some of you are just you have bad habits. What bad habits chire constant because motagete ko prune boguma boino mo change ama chuma nara amenyete meremo mbatagete ko tiga meremo they are workaholics bakechinsa babere nabana ama sase nara amenyete meremo tate tuko tiga emeremo chidabo achara abera nabana ama sase nara tabwa tichinsa chomugakoye arosete yokere erega gusabuba kosanga tabwa tichinsa cyo gusanga mwiwete bona amachuma ndi bona aboli ngatiga to sangerende nabaleri umukungu gakawe obeire ngabi bona tiga to sange nabaleri okonyora lisa sediro lidire libwate habit yo konya korosa lyoka rero kire litukoliro lirosete itukondi isase lyanya gocha nyomba byigo lyesi bibyigo libeta yali usanga no mugakoye ere bono kerensa garosete abwate chi excuse lyoka bad habits umuntu agocha kokokani nganga kinyalebe mbobogocha chitabichi nechimbe nyalebe yaya gakitika koenda igambo koenda chitabige togote nga prune lyenyanyera achebuya gosiya onye ne minti ya merire kirase minti ya merete mpaka kaburu sana emboga na bekomera mpaka oburu sana omaite emboga nkoliole lakini chitabichinde chigwendete chibe uprooted chibe uprooted okonyoro musubati abwate chitabichimbe sana acha eta abayibuli chinsa chugo sanga baba jaki nchiyo mbokiete buyera lakini bone baba jaki ndete ko kwana regoro ya pruning twes bintu bwate chitabito wende ko prune chire chimbe ama sase kuli na amachuma that has to be pruned amachuma konya waka abasubati that has to be pruned onye koroje ngato kunyara go prune pi enyanya is an example yoko work on your relationship ever onye go take to work on your marriage ever ogo prune
ona chanache elindi chinyanya chikoleki chinyone libaga chichere chiri otwara health relationship onye gwatiringire relationship yawo nabayibuli bamino nabana bamino emeremo uproot togora pi togore korwabwo ogendo chake obuguma bondo bwao. Every day we make choices. Omaitengo chaka igananya ukwana abantu bandi baranga nego soli lakini chinyomba chiabunekire abantu bandi mubwate chitabichimbe sana iruka chikolere chichiboire 50s chikolere chichiboire 60s basale iri abana babo chinyomba amangina babarwete Kenya bakacha komenya nabana babo nyombaga umongi nabekirete mukamumura umurango chitiale umumura nimirema amenyete mubekirereta mukamumura mwamwaeti bagana onye nelisi nini abasubati barwalire abasubati bachakire kunywa maliyo ga blood pressure abangina abenki barwirete Kenya bagocha bachakomenya mu abana babo bagosaliria abana babo bogima amasase tubasa gwancha nyoko byara kobeke down tubasa gwancha umusacho akobeke down. Prune these people onye bakorora bakwengire bagokwengera pi uproot them karwo imuke ibintu byao tubasa kobere in abuse okunechi stress na nyoko byara abangina abana inu mwarwete Kenya gakikoranche mwasaliria abana baino chinyomba koranche imuke ibintu byino tebi abana babagachire no nechinyomba muri chinyomba chi abana mwasaliria abana chinyomba bobe sana. Prune this behavior inki abangina abamo koraga iga twabagachire chinyomba twabasomeria abandi twabasomeria abana abandi baino nindu togosomia abana babasubati bamino abayiburi twabakolere keregento inki mukuri chinyomba cheito mono mwachire gotosalira chinyomba cheito inki bono mugwechera motorosi miserable nonye ogosanga abandi chisimi chiacha kurukenya abangina babacha guturumo sacha ngachoni esimiye liyomo muroyo okolere chidabo musubati okolere chidabo litukoli lyali off bona wente gusanga na mukaya baligere linganga kenyombere na lingi nakonya komutura lilibono basoire igako osanga nonye namangana abo ali nyomba nyoko byara no ara ali nga choni nyesimiyeye kwana nga nyaundi esimi yachire koruka yani abangina basali chinyomba ga America. Prune bad friends, prune bad habits onye namarua prune onye geko ba was uproot it chinyomba chiasarekire. You young people, we are telling you na bantaba nene, we are telling you that it is not going to be easy for you in the future. Again to abanta bange bataligire timbaligire ti abana babo abana bakwibwire ngaki abana babo chakoba abantu bande bamaiti boundaries abantu bande bamanyetinga bono lero tinkwenda mwanyalebe okonyole kamati ya ego cha mamu nyokobyara no amenyete naye abaiseke bae bamenye gocha mwaoli libono tete kwa buse nyomba bacha baikaransali wakono omenya kogotenga ga kipeni na rugera abageni ine kamati ya erega iga America nema yetenga moleli tobwati mbama yetenga mambi nemeremo mbama yetenga kwenda ole meremo botu nga tuacha tuchako kwani mama baminto gaki asase na machuma bono inki twatagolera chinyomba iga bana babaita ba America abandi toibolere chinse chisiko bana squeeze mbakali ko iborurisa oroje toleme tanda ensengima inki mugo sele chinyomba ebinte bisini because umtata yetu go prune chi behavior chaino. You have to make good choices for yourself. I'm looking back abasani bali tuachitina barabu wako 1993. Repetitive bad choices will put you in jail. Repetitive bad choices will put you in a situation enyoma ya anko erere. Bad choices will put you in a situation you're broke. Tubuga atibese chindi chons kwa beli rega America 20 years, kwa beli America nonye 5 years, tubuga ati nonye $5,000 yobegete emergency. Tubuga ati nonye $2,000 nabantu konye gusaba chibese $10 here, $5 here. Because you're not pruning your behavior. You are not creating boundaries. If you cannot prune your behavior, uproot the bad behavior. Because if you don't stop these things, they are going to cost you. Emechano toga ndete ko raka iga America yere menge sana. Menge. Na ande gere menge abangi na baba iboire na bagaka baiboire in their 50s and 60s. Batabuati wanchani as chikamat chikaba bakaba mura. Abande mbabuati wanchani asa abana babo. Onye gwanchete mumuro imoke ibintu byawo genda buwo beroro. Onye kwawo irabarogi ndobwate chinyomba Nairobi gali togo kokomboera mumuro wawo na muka mumuro bakubekere chingoko nyakolenda chingoko inki mogo koraga yanga nabana mokolenda
Moko tenga n'abana mukolinda mwasalira kinyomba ky'abande gende imoke karwe nyombe igenda mugende muchake byasara muri abana bande nabarabulibaga. Ebinte they are coming back to bite you people. Abasani bande abasase abandi mubwete kisabu chimbega America nchengo kwande ebintu ga America ndo chegaiga abasubati bande bakiri basoire ebyombe gose nemeremo bakale ko bwatana okonyoro musubati ya call mislead umusubati ondo mubeka chinguru mubekera chinguru umusubati utiringe nyoma yaye ekerawo cyo gutabubo konyoro nyoma yaye riri kerebone nyoma yaye riri bono chaka komaga magaiskanga obe musacha nabagendeiga kitabichimbe omuntu akwa advice ngali no musacho ogosanga no musacho omutinyu mugima ngari no musacho we wiki ngima nganje tindi kwenda nyomba abasase no aliska ko ngaina nabasubati tali nga chikabira abasubati abahusibono no bakale kubeka na chinguru bawo tiringa chinyomba cyabo na inwa machuma keyekegara naro cyo musayo ndo begete post yali ngabana baseli ukurunya Kongo abana baseli ukurunya Kongo ngo headmaster oyo ngabwangire ko ba understanding headmaster nga yakurushitaya headmaster nga yakurushye nyama headmaster nga yakurushye ndagira abana baino abantu gali nyakongo no seito mboli mbatebi anye ne skuru yendanga nabatebi genteki ngaho ali chikazi ncyane nyakongo kitindete mambi nkwendoro namanyora masacha atindete mambi umusacha anyweta maruta bwa school fees tigo headmaster yaseli abana bali. My brothers went to Nyakongo. I have family members ba chitenya Kongo. They had to pay school fees. Tata tale ko ndoranga nga yo ga kinyindolera mabera no. Abana tiga baseli kubabere nyomba mo baligereri because you are so busy mwangire go prune behavior chino mwangire go kole ibintu biko baletera income mwangire kubeka kinyomba chino mubwaterana na mukawo musomi abana tata na bwate byasara mama nkole malenge inza chindi tali rasma ngale rasmo akane school fees na bokole machibandoga not you headmaster ngaki headmaster nimbwate chibandoga headmaster nimbwate chingendega nkorora nali korora mama ali kwira chombe menyenya amini chibando menyenya ogendo chiko koruchi bandoli ochikoruchi chingende ochikorwigento in fact yo ngombogora umwali ngome used to take abantu bali babwate ebimelia bagora ba trade for school fees wana amasasa ibo ire in the 60s 70s ayanda ibo ire in the 80s mubwate school fees because umutagete kunya gokole ibintu byo chinga kaiga you are not pruning your behavior, you are not pruning your manners, you are not pruning your bad habits. Mumanya ko yenda goteba ngo mwalimu obaseliri akwale yogo segeta masase achakire gopima kiri bago chomera elimo oyomo obwaterera egetoki igo bono egura manganayo bono yani mutagete umwalimu oli headmaster kisendera nawe atabana bayagosomi abasomeli abana bosa muko nywa maru my cousins ni nuko boli abayiri bane tigabali baletera abana Nyakongo abayiri bane nkwenda aliranya nanyora batindete in the morning. Why they drunk? Why are men drunk in the morning? Yoko ikairanya around 12 mugaso montatinde tago akoboke emeseka akoboke changa mumanya gatenga abana baseri kutiga abana baseri gwe mu headmaster ndi bwensi tabasa ku retain mwana ndi bwensi nga tabu ambabu at school fees nga boli umwalimu oyo nga we are frustrated parents. You are so busy no muri metanda abandi mugotora amagaiga but school fees mubwati so minto a discussion rero na andere yo muhimu. Prune your behavior. Prune those bad habits mubwate. Woka iga mambi go bwate chitabige to bwate cha marutiga. Chitabicho konya kogosi pa masase simi iba wokonya gokole bintu bigo kolenda mwao tiga. Abangina byara nyoko bwate mukamo muramangana yoko nyagoso amangana mumuro tiga. The parents are born in the 50s and 60s can stay on their own and go to work and rent their space. Most of them nigo baro siri ama sakara basoke kurunyomba. Thank you Nemuel. Abangi na baba iboire in their 50s and their 60s bago kwanege songo babwate green card iga America. We nkimo kola chinyomba chi abana baino mwa frustrated bakaba mura. You are terrible.
abangi nababe kabisa nandi nkwenda bali babandi nabataya ibagatigeta bagaka bagucandika Kenya no baliga iga bakuminyokia emirimo mwacandira abana baino mwasaliriye obwima bwa bacukuru baino mwasaliriye nyoma y'abana baino onye kwabekere twe green card nganya ligiye nyomba ligiri ingina linde naliro liretirega iga mugende moshe nyomba muchikonya gokora obuchingo bwa lesi muko gambera ensemo muri chinyomba cy'abana mwatiringire chinyomba cy'abana inki mugokoraga iga mugatigeta abasacha Kenya. Anyway, prune those behaviors. Chaka go prune chi behavior nchiro to bwate chinchinga. Onita yota bwate behavior chire chinchinga. Nanda masase boka, tiga ko boka mwao konyora chi stress yo kwotiga abana. Boka mwao mayete nga mwao bogete. Boka mwao mayete nga aiga amwane. Omosacho omotenga ego tole timu yemo. Musacha mbali timu yemo na mamu mino galenge timu ya tatu mino buka mambi tebi umugako mino ngo umugaka tole timu yemo na ande kero osange tuno umugako obuya kero kwani tuno umugako obuya na maskani na bakorera ngina tereta keroje buka mambi umusubati umuronge beke nyumba yawe in order teko hosuno nyoko biara na alinge bwoye bunole bwo prune those behaviors enye nayo bwate chitabichimbe naye start putting your act together. Ama sasa ibintu mugo kora iska ibindi it's going to cost you. Ama sasa squeeze abandi mugo taya ya lyoka mugo taya yabuna mwabiri bono muna chisese iska moko nyorondi mwabeka muntu kwa nyorondi kwabeka muntu ama sasa abana baino they are going abanko bwata bare chibunduki babarase abana ba they are very bitter. Abangi na bayiboire in the 50s na bagaka bali in the 60s na mwato sareirie mubwati semi moko abana basinini. You are just there destroying. Yes, how you think? Lunch.